roots liggen, wel in het machtige mooie plaatsje Molkwar. En omdat ik graag in Ljouwert een mooie Friese stropdas wil kopen. Bah. Berenburg. Wat zei Sjoukje? Nou, maar Catharina even wat vertellen. Ik weet net wat ik zeggen moet. Wat trekt jou naar Friesland? Heel wat. Ga klaar. Stop. Anders op. Nee. Wat flauw. Nou, knap. Hij wil het in ieder geval. Zijn we eens klein even Hartstikke leuk, Mirjam. Oh ja, dat zit natuurlijk. Wat mij naar Friesland trekt, dat is Sjoukje en Catharina.